Posis Kamling RT 9, RW 7. Hah, bisa dibuat contoh sama RT-RT lain. Cuman yang namanya warga ini suka salah pengertian aja selalunya, Pak RT. Masalahnya bukan apa-apa. Saya sering ngomong, silakan Anda ngontrak. Silakan Anda mau ngontrak ya. Yul, Ren, Yul, oi, mau udah belanja nggak nih? Bang Kura. Ren, Tumben Bang Kura. No, seger-seger nih sayurannya tuh. Tumben sayurannya masih banyak. Dari pagi nih, Ren. Sekarang mah Bang Kuro, kalau sayuran beginian mah nggak usah dibawa ke sini. Emang kenapa? Soalnya dunungan saya kan yang perempuan sekarang yang mau tahu yang udah kagak ada di lama. Jadi sekarang dunungan saya suka makan nasi bungkus. Kalau doyanan saya di sini tinggal sendiri. Ya udah bosan yang begini. Juragan lu biasanya kan doyan bayam. Ini demi vitamin ini. Vitamin bukan petamam. Vitamin. Vitamin, vitamin. Mat, biasanya malu pesen ini, Mat. Apaan? Lu mau ngapain, Mat? Belanja ya? Nih lah. Lalap Ini ini lah. Bung Kuro nih. Boncis, boncis. Buncis. Boncis, lu makan boncis, udah boncis kecil, lu kecil bikin kuntet lo. Boncis. Awak kalau kuntet makan yang gede-gede. Bego. Istrinya boncis, Apa lagi? botrol, botrol. Wortel. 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 Iya. Wortel, wor. Bisa wor gitu. Wor. Nah, Apa lagi, iya. Mat? Kangkung. Jangan mamat dulu dong, lah deh, saya duluan dong. Ah. Lah, lu sih lu belakangan apa lu? Kalau kangkung ngantuk. Hah? Ngantuk. Biarin, biasanya kan beli kangkung malu biasanya. Kagak bisa. Ini hari Nggak mau. boncis. Buncis. Botrol. Buncis nggak ada, ini aja sawi tadi. Hah? Sawi aja, sawi. Kalau masalah boncis masalah Sawi, gampang, ayam. Mat. Ini belum dititip Bang Kuro. Halo, selamat pagi. Apa kabar kok? Mau beli sayuran nih? Oh, nggak, saya nggak perlu sayur. Mau belanja ya? Ambo orang kayo. Ayo. Sayuro. Orang kayo. Sayuro, apa sih sayuro? Orang kaya bukan sayuro. Oh, orang kayu, kayu jati, kayu mana? Kayu kapuk. Orang kayu. Orang kayo tuh maksud saya tuh orang kaya. Orang kaya. Kamu jual begini susah, lama susahnya. Kamu nggak bosan jadi orang miskin? Hah? Nggak bosan jadi orang miskin? Siapa yang bosan? Mau kaya? Hah? Lama kayanya kalau dagang sayur nih. Gimana dia mau kaya dagangan segini Mau keuntungannya? kaya? Coba Ah. kamu lihat saya. Hah, hah. Nah, ada apa di dalam? Oh, Hah? Duit. Mat. Ini duit, Mat. kok ada duitnya? Itu kamu Herman kan? Apa? Herman. Heran kan? Heran. Ah, Heran. ini namanya pitih alias dokat alias doku. Ini. Iya. Kok itu bisa? Oh, ada duit di sini. Jangankan di timun, di terong juga bisa ada uang. Ah, mana mungkin? Kamu nggak percaya? Mana mungkin? Ada. Mana mungkin? Diapain? Dagang udah habis nih. Ya toh. Diapain? Oh. Wah, bener. Bener ya. Wah. Wah, kalau Hebat juga nih. Dengar dulu. Ini baru yang ketek-ketek. Oh, ketek temen dengkul. Ketek temen Amat belanja. Ketek. Ini kan, kan, ada terong jadi duit. Ah, maksud Itu saya, barusan. maksud saya ini baru yang ketek-ketek. Iya, ketek temennya apa? Bapak mau tahu kehebatan saya? Tapi ilmu saya tidak sembarangan orang. Iya. Ya tidak sembarangan. Kamu lihat nanti di sini ada apa? Iya. Kamu lihat tuh. Kopat kapit barang Itu dagangan saya. Ah, Dagangan kamu saya. buktiin ada apa di sini? Hah? Ada apa? Lah. Dek, Wah. 20, 20. Dagangan gua, ini dagangan gua. 20, 20. Jangan rebutan. Kamu coba kalau bisa. Coba kamu coba. Ini ah, Diam gua sekarang bisa. ini Kalau kok saya mau, jangankan di terong, di kol, di timun. Di mana saya bisa dapat? Gue ini sekarang coba coba coba. Juragannya. Mesti sulap juga kan? berjambar-jambar keluar duit ber. Nggak tahu. Di mana kan? Di mana kan? Di mana kan? Kok kagak ada kan? Lu naruh duitnya di situ doang sih. Ya saya nggak tahu, nggak ada. Habis belanja ke Indo kok, tadi nggak pakai duit. Nggak ada Nih. duit. Kan tadi beli aja kan ini duluan tuh. Nih. Mau lagi? Ah. Coba coba. Bisa, bisa. Coba kamu cari kalau bisa. Sim salabi. Abrakadabra. Apa? Coba. Plus, Kakolong. plus. Wah, ada, ada, mana ada, mana ada, mana ada, nggak ada. Ini duit siapa nih? Ini buat siapa ini? Ini nanti dulu. Ini sekarang saya nunjukkan bukti nyata. Jadi ini buat siapa Tidak sekarang? perlu puji-pujian, bukti nyata. Ah, ini nanti buat siapa yang beruntuang. Iya. Beruntung. Ya beruntuang. Nggak tuang gitu, nggak ada. Kalau tuang kan temennya tumpah. Nah, kalau beruntung saya itu cuma dapatnya sedikit. Kalau beruntuang tuh banyak. Ambak-ambakan. Ambak-ambakan. Semuanya keduman. Bagus, bagus, Sekarang bagus. saya mau buktikan lagi. Iya. Pet kopat kapet orang kejepit selalu dapat duit. Oh. Ada lagi? Coba kamu Ada lihat lagi? sendiri. Ada Kamu lagi? lihat sendiri ada enggak di sini? Jangan saya yang lihat, nanti saya enggak ada buktinya kan. Dikira ini saya ngibul. Lah. Kan. Lah, ada. Apa itu? 20, 20. Ini dagangan saya, Gan. Dagangan Saya saya. dagangan lu kan lu Nggak berdua. bisa, nggak bisa. Hancur dagangannya. Nggak bisa, nggak bisa. Ini tadi lu suruh 1000. Apaan? Nggak bisa. Enggak, enggak. Gua ada Stop. kerjaan. Stop. Jangan ribut. Borong gua semua, Gan. Borong, Gan. Semua, Gan. Jangan ribut. Jangan ribut. Sekarang kamu mau jajan. Punya duit nggak? Duit. Mau jajan? Punya duit nggak? Kagak nggak punya. Nah, mau duit? Perasaan tadi Kamu mau duit? Mau. Hah. Lihat. Coba sudah nggak ada, nggak ada. Periksa kantong, nggak ada. Pit kopat kapit orang kejepit selalu dapat. Oh, Ada. Oh, coba kamu lihat kantong. Ah. Mana ada duit? Ya. Ah, duit malu kali, duit malu kali. Ah, bohong lo, bohong. Punya kagak ngasih Wah. duit. Mat, lu lupa kali, mak lu ngasih duit bakal beli apa kali? Boro-boro ngasih duit. Masak aja belum. Om, kalau begitu om cepet kaya dong. Oh, Udah, iya udah, dong. tinggal rumah Apa saya, aja? tinggal rumah saya. Oh, nggak bisa. Gan, sekarang begini, sayuran ini kita borong aja, Gan. Nggak bisa, nggak Soalnya bisa. jadi Mana mana duitnya? Dengar, tapi Emang saya lu? dengar dulu. Kenapa? Tapi saya punya ilmu tidak boleh dipakai sembarangan. Ilmu saya khusus untuk menolong orang-orang yang miskin. Wah. Nah, dan tidak boleh memperkaya diri sendiri. Oh, saya miskin, saya Saya miskin. nggak orang kaya, saya nggak orang kaya. Saya nggak kaya, nggak. Dan Nggak boleh, nggak boleh. Nggak boleh, nggak boleh, borong. Ayo duitnya. Itu. Kagak orang duit, emang duit lu. Jangan, nggak bisa diborong, nggak bisa. Borong. Borong aja udah tadi boleh, Bung Muro. Ini, Salabi. Sayuran nggak bisa. ini boleh, ini nggak boleh. bisa dong. Karena kan Muro jualan kan? Nggak bisa, ini soal saya. Saya nggak beli di Indok, nggak bisa, ini saya hak saya. Apaan, Aki? Apaan? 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 Ah, mari. Nggak bisa. Ini buat siapa ini? Nah, ini sekarang untuk sementara biar yang punya sayur. Nggak bisa. Mau diborong nggak bisa. Borong, borong. Nggak bisa. Kamu pulang. Mau duit lagi nggak? Kamu saya Ini, nggak bisa aja. Mau saya kasih duit lagi, mau nggak? Tuh orang, jangan kemari lagi lo, jangan kemari lagi lo. Mau. Porok, porok. Porok. Hah, mau. Botak, botak, jangan kemari lagi lo. Dia orang segitu sudah puas. Itu tidak boleh puas, baru dapat segitu. Belum Itu dia. dia sudah pergi. Om, itu om kok bisa dikupat kapit, kupat kapit. Ada duit 20, om. Itu namanya ilmu. Ilmu. Apa ilmu? Ini manusia kate punya duit tapi 10.000 sekarang. Nah, itu bukan 10.000. Berapa? Itu jeban. Ceban sama 10.000 mah sedaranya. Oh, jadi jeban sama 10.000 sedokur. Iya. Sama ya. Nginep aja sini. Nginep, nginep. Enggak, saya enggak biasa minat rumah begini. Rumah gue dihina, rumah lu kayak gimana emang? Saya biasa di Di hotel. hotel bintang 5. Bintang 5 kok bintang 5? Kalau bintang 5 temennya kecap. 5 sama 5. 5. 5 sama Oh, 5. oh, Padang ya? Oh, pantes. Orang Padang paling kaya. Kalau orang Padang Orang Padang paling kaya. kayaknya Rumpui siapa yang punya? Rumpuy. Rumput. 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 Siapa yang punya? Rumput. Rumput cuma punya. Padang. Buktinya Padang rumput. Oh, jadi rumput punya Padang. Oh, dia punya Padang. Pasir siapa yang punya? Pasir. Ah, Padang. Padang pasir. Ah, bulan siapa yang punya kalau Bulan, malam? bulan. Padang, Padang bulan. Oh, sedih dulu. Lapangan golf siapa yang punya? Padang, Padang golf. RT, kayaknya nih kalau kita beliin cat 2 kaleng lagi sih, kalau misalnya pelurah kebutuhan kontrak kemari, nggak mungkin ini saya Pak RT. Wah, bener-bener posis kambing RT 9, RW 7, hah, bisa dibuat contoh sama RT-RT lain. Cuman yang namanya warga ini suka salah pengertian aja selalunya Pak RT. Masalahnya bukan apa-apa. Saya sering ngomong, silakan Anda ngontrak, silakan Anda mau ngontrak ya. Ya, pulas. Berarti, maksud saya bukan apa-apa. Kalau emang si Kurdi itu tetap membangkang, saya akan ambil tindakan. Contohnya masalah aduh, contohnya kepala gua kepentok. Aduh, saya mau ngomong udah kemana-mana, masih tidur aja. Nih, Ih, kenapa? Tuh lihat, kabang-kabang penuh. Coba, warga mana katanya kemarin ada kebersihan, iya kan? Ini kalau abang-abang ada sapuin. Coba kalau baru datang, saya aja yang disalahin. Seakan ke rumah saya. Apaan? Ini cat kayak beliin 2 kaleng nggak habis. Nih si kambing cat. Taruhin merek. Merek kata ketiban Pak RT. Ini di cat. Nih, nih, nih. Ini ngomong-ngomong nih nanti mecat lagi nih, Li, ah. Bakar angguran. Kata ngomong cat kagak denger. Saya juga maksudnya ini cat. Nih. Jadi kalau dicat kan bagus. Lah, bukan apa malu kalau ada ini ada yang datang dari kecamatan apa. Makanya Pak RT, saya juga lebih begitu masalahnya. Tahun yang sudah kita dapat juara keberapa ya? Juara kedua. Wah. Kedua? Apa, Bang? Juara kedua dong. Ketiga. Waktu dua kali dia denger. Juara kedua kita. Iya, kedua. Tapi itu satu kebanggaan kita. Di samping Pak RT menjadi RT, warga ikut mendukung. Piagam dulu mah penuh, Li. Hah? Piagam. Oh, dari Pak Wali Kota, dari mana Pak RT? Lu kenal nggak piagam lo? Piagam kan yang begitu tuh, dari kertas tuh. Nah, ada tanda tangan. Piagam mah segini nih, dari kertas lebarnya segini nih. Dari kertas. Ngomong-ngomong, Pak RT ngerokok mulu. Iya Pak RT. Yang penting aman. Iya itu mah. Masa Pak RT ngerokok saya kagak. Pokoknya yang penting asal kita mau bekerja juga masyarakat mah bantu, Li. Iya itu mah udah beres. Ini maksud saya rokok sebatang Pak RT. Saya kan nggak enak, asem mulut Pak RT nggak ngerokok. Lurah juga senang. Rokok! Masa giliran gua ngomong aja nggak tahu akur? Lurah. Kebon. Permen. Nunjuk. Enggak. Maksudnya rokok. Yang mana? Nih, yang ini baham habis. Lu nunjuk gigi. Maksudnya rokok atuh. Ya, kagak denger. Rokok tuh. Sombong banget di bang rokok aja juga. Orang apa RT? Sekedar jadi RT mah namanya nanti minta rokok bagi apa sih salahnya? Ini yang gue pikirin. Nah, makanya gue dengar berita ada orang baru masuk ke desa kita, ke wilayah kita. Kalau emangnya 1 kali 24 jam dia nggak laporan, kita ambil tindakan sesuai peraturan. Loh, kok lu nggak laporan ke gue lagi? Apa dia belum laporan? Lah bagaimana ngelaporinnya? Lu harus laporan dong sama gua. Ya kalau emang orang itu saya tunggu 1 hari ini tetap nggak laporan, liatin, saya paranin. Tapi dia datang rumah lu. Kan belum nyampe. Apaan sih Bapak Pak RT? Selamat Pak. Nih, nanti. Iya nih. Lagi nggak kerja di rumah. Gembira terus saya. Lagi pre. Pre. Ya lu nggak sekolah. Emang kenapa? Permisi, jangan teriak begitu dong, gue butuh jantung lu. Bukan, soalnya saya gembira, Pak Hansip. Gembira sih gembira, tapi hargain dong RT dong. Kalau Pak Hansip pengen punya jam tangan 1 jadi 2, karang-karang ini. Hahaha. Banyak orang di kampung kaya mendadak sekarang. Soalnya Asal dengar kata saya juga kaya mendadak. Yang Pak Amir. Iya, Pak Amir. Yang Pak Amir. Iya, di rumah Pak Amir nanti. Berapa bulan deh ya? Apaan nih? Nah, lu rasain lu, cuma urusannya lain ya tuh. Ini apaan? Bulan kemarin ngasih nggak dia? Kalau ronda ngasih 20. Yang bulan kemarin? 20.000 ngasih dia. Yang bulan mana? Yang bulan kemarin. Bulan Maret, Maret Arpil. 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 Itu Martil. Nih gara gaji nih. Iya. Ini bukan urusan ini bukan. Ada orang bener-bener istimewa. Si Mamat nggak punya duit, begitu di kantongnya nggak ada duit, begitu kata, ah, punya lo duit 10.000, bener 10.000. Nah makanya hari Minggu besok mau ada pertemuan. Ngapa jadi tawa? Ngapa jadi tawa itu? Bener kagak apa kagak? Iya ada pertemuan Pak RT. Yang siapa nih? Ini ada tetap ada orang baru. Namanya kalau nggak salah, oh namanya nggak penting, orangnya ada sih. Jadi dia bisa ilmu sulap. Tapi lengoh. Lengoh. Lakinya kemana dia? Dia kagak, dia orang laki mah nggak. Ini bukan orang perempuan, orang laki. Dia punya ilmu sihir, ilmu sulap. Jadi asal kita naruh duit, ini rencananya naruh duit 100, jadi 1000. Bisa jadi 2000. Orang cakep juga tapinya. Apaan? Asal gue balik kemari. Langsung balik ke situ jingkat aja dia tuh pada jengking. Boleh kalau orang cakep mah. Gua kan pengen punya bini gua juga, Li. Ini yang mana sih urusannya lo? Pak RT, ini bukan urusan orang cakep. Ini urusan ilmu sihir. Urusan sulap. Oh, itu jangan. Lah kok jangan? Soalnya belum cerai emang nggak berani gua. Li. Au, ah gelap. Nanti apa katanya? Apa katanya lo kagak denger? Nah, itu kan lu tahu. Nah, tuh coba itu kemana itu? Peraturan yang dipakai. Ini. Emang juga kalau orang yang orang belum dicerai, belum boleh kawin. Nggak boleh itu memang juga. Ngomong-ngomong lu denger belum? Apaan? Katanya ada orang datang kemari yang bisa sulap. Nah, ini saya lagi omongin Pak RT. Makanya segala Ibu Eti, semua, si Mamat, semua udah pada tahu. Mamat apa lagi? Udah merasain apa namanya itu hasilnya. Nggak punya duit bisa ada duit 10.000. Rin, gue sih cuma bilangin sama lu. Kenapa? Kita nih yang namanya manusia boleh percaya kepada seseorang kalau kelihat buktinya betul-betul nyata. Kalau sekedar ucapan nggak usah kita mudah dipercaya. Emang juga begitu seharusnya. Tapi kalau Pansi mah belum lihat buktinya. Ya, lu bisa dari mana? Emang lu udah pernah belajar sulap? Nggak. Pak RT nggak mesti ngomong sama lain mulu sih. Lu ya nimpalin aja. Jangan dipercaya mulutnya dia mah. Enggak, saya nggak percaya. Bener Pak Hansip. Kalau Pak Hansip mau pengen kaya, Pak Hansip mau pengen punya duit, jam tangan 1 jadi 2, hari Minggu datang. Pak RT, coba bayangin. Sekarang nih jam tangan 1 ya, ditaruh jadi 2, ini masuk akal apa kagak Pak RT? Coba Pak RT pikirin. Dia nggak bakal mau. Lah nggak mau. Iya, dia kemarin pakai duit pajak. Siapa nih? Di Mali. Mau dikasih ini ya, siapa yang mau, Li? Ini jadi kepajak-pajak dia urusannya ini. Ini tukang sulap. Tukang sulap maksudnya jam tangan 1 jadi 2. Gua kampak. Jangan dong. Gua ngomong sama dia di darah tinggi gua. Jangan dong. Jangan dong. La ilaha illallah. Itu kan juga. Lu nggak tahu gua siapa ini. Oh, kesurupan nih. Kesurupan nih. Mentang-mentang cucu gua Hansip digodain terus. Kita ngomong kemana, nyautnya kemana. Siapa emang ini? Siapa emang ini? Ini lu nggak tahu gua. Siapa? Siapa? Ini gua si Dahlan. Dahlan. Dahlan apa masih hidup? Hah? Lah Dahlan masih hidup, kemarin masih ngopi sama saya. Masih hidup Dahlan? Lah Dahlan masih hidup. Gua salah kesurupan. Bukan Dahlan. Emang ini dia yang suka godain cucu gua. Gua gak senang. Siapa emang ini? Siapa ini? Siapa ini? Siapa ini? Mania. Menia masih ada. Hah? Menia masih hidup. Menia masih hidup. Masih hidup udah kesurupan. Buset, gua kesurupan siapa nih ya? Labu-labu aja. Emang sering dia mah, emang sering angot begini. Angot orang gua bengek. Punya angot celeng. Udah dah, Rin. Jangan mudah percaya, itu omongan bohong. Ini mau begini Pak Hansip, Pak Hansip mau kena belum lihat bukti makanya nggak percaya gua itu. Pak Hansip terserah sama cuma bilangin kali kalau mau Pak Hansip rasa susah, rasa sengsara, apa salahnya punya duit 20 jadi 40. Asal kita ditaruh di situ. Hari Minggu lagi dibuka. Nah, lu mau orang susah sama apa percaya aja. Dibukanya lu pamir. Yang penting bapak udah tahu mau udah. Saya mau kesana nih. Pokoknya jangan sampai ketinggalan. Duit saya 30 saya taruh tuh. Taruh lu, duit kagak tambah hilang bisa lu. Tambah apa? Hilang. Jangan percaya buru-buru. Nah itu beres nih, denger nih. Ya. Ngomong kuat aja kagak denger.